di edoardo sanguinetti peter de hook hai ragione va bene sono buffo le lasciamo da parte le mie calze e poi nemmeno so se te ne accorgi tu ma è da mancino che io mi reggo la pipa l'altra è sul tavolino e se tu insisti e se come si dice è per farti contenta io me la prendo giusta quella con la mia destra dopo per me però tu bevi troppo sempre e me non c'è nessuno guarda che mi guarda e te te invece te ti guardano tutti con quella porta aperta sulla strada e me seduto me non mi vede neanche il campanile e adesso poi come si dice io tolgo tutto il mio disturbo e chiuso ma qui in cortile a due passi da noi sta nostra figlia rigida la frigida non capisco che cosa tiene in mano è chiaro ma però che ci sta triste da morirci quella perché comunque come si dice dunque io così mi consumo ho giocato e ho perduto e adesso io fumo